Te ofrecemos un fraccionamiento privado, caseta de vigilancia, control de acceso, cámaras de seguridad, canchas de fútbol y básquetbol, parque lineal con juegos infantiles, casa club, gimnasio al aire. Gracias por brindarme esa información. Parece que el fraccionamiento privado que ofrecen cuenta con excelentes características y amenidades. Las casetas de vigilancia y el control de acceso brindan seguridad y tranquilidad a los residentes. Las cámaras de seguridad también ayudan a mantener un ambiente seguro. Las canchas de fútbol y baloncesto son ideales para los amantes del deporte, brindando la oportunidad de practicar y disfrutar de actividades al aire libre. El parque lineal con juegos infantiles seguramente será un lugar popular para que los niños se diviertan y jueguen. La casa club y el gimnasio al aire libre son excelentes adiciones,